Gék, kamu kan ning orin ke ada curhatin. Emangnya kamu ke curhat apa jak aku tuh? Tuh aku lu nolih muan kamu layu gitu ya. Sedih kayaknya kamu. Awak gén kamu ngomong muan aku né layu ulian pikiran aku nah. Eh, pasti kamu mikirin aku ah. Sing ngidang pulas kamu mikirin aku ah, makanya kamu. Ah, GR gati lemah né no. Men, mikirin apa men ya sih mikirin aku? Wah, jujur gén jak aku. Pun abang awang kak cewek tuh malu-malu kucing. Daripada aku mikirin muan kamu, mending aku mikirin kuluk aku jumah toh. Kuluk aku melahirkan jani. Léng, kadén cang kuluk né. Eh, kuluk kena satu kuluk cina tuh mau curhat né. Ya, banyak cang curhat. Kuluk pikirnya. Nah, nah, Gék, aku sing GR sing bejani, Gék. Emang kamu ke curhat apa? Aku setia kok jadi pendengar curhatnya kamu. Aku lo dah, aku kondén mén no. Apa kondén mén kamu? Terus hubungannya jak aku apa? Kan kamu sing kéto jak aku. Léng, lemané sing dan tain bungut aja né. Dah, jadi aku ngetés no. Ternyata aku positif. Kuda magaris, lu magaris. Léng, kadang coba aku magaris lu. Men, kuda sebenarnya magaris, orin eh. Garisnya dua dah. Ané besik tuh samar-samar no. Wah, tuh bahaya. Ané besik tuh samar-samar karena ané muani sing jelas tuh. Ané besik jelas, ané muani kamu pasti dua baru mah sing jelas tuh. Klé ngomong ajak kamu cara ngomong ajak jit kuluk. Ya, aku jit né, kamu kuluk né. Itu aku. Ah.